Hai guys, ini tolong hari ini aku mau buat clear slime. Tadi kan aku bikin slime, jadi aku pertama kali bikin slime. Aku detektif ya, lama sih nggak bikin slime karena dikit. Jadi aku bikin clear slime aja. Ya, nih tunggu ya, aku tuangin dulu. Oke guys, aku dapetnya segini tuh. Nggak kelihatan. Sekarang aku mau kasih langsung activator karena easy. Aku dikasih, tinggal diaduk-aduk mixing. Aduh, mau jadi nih. Aduk-aduk, tunggu aku aduk-aduk dulu ya. Kok gini? Lengket. Kok gini guys? Aneh kan? Tapi ya udah bisa dimainin, tapi belum terlalu.